Jossi mäng, mida emotsionaalselt vist üsna raske kuidagi kokku võtta, eriti hetkel, kui muljed mängust on värsked, aga proovi võtta kokku, mis sa nägid platsi peal. Ma nägin ühtset meeskonda, ma arvan. Ja kui sa emotsiooni koha pealt küsid, siis ma pigem nägin seda emotsiooni. Et ma arvan, et 90 minutit me üritasime anda endast parima ja ma arvan, me seda ka tegime lihtsalt kolm mõnetud standard olukorda, et üks rikossetist otserist nurka, teine lihtsalt peaga karib vabalöök ja siis kolmas värav oli nii-öelda penaltist, noh, mis oli ka, ma ei tea, kas seal oli käsi või olnud, et kohtunik otsustab, et aga üldises mõttes ma arvan, et mingil määral me tundsime, et niuke kui me meeskonna sees ka rääkisime, et meil kõigil oli nagu kaotada on alati halb, aga emotsionaalses nagu valdkonnas oli, ma arvan, kõik väga hästi ja me võitlesime tõesti. Karika mäng veel kogu on ees. Me läheme Tartusse tagasi. Sinul on selle klubiga ja selle klubiga karikasarjas eriti oma ajalugu. Mis mõtetega sinna Velkole läheme enne kui uuesti liigamänge mängima hakkame? No viimati, kui seal mängisime, oli väga mõnus õhkond, et rahvas ja publik oli väga lähedal ja oli tunda siukest fännide heitlust ja võitlust, et väga mõnus oli mängida seal, ma mäletan, et elati kaasa, nii Tartu fännid elasid, ma ei tea, mõlemale meeskonnale kaasa ja meie fännid samamoodi, et tahaks ka samasugust võitlust uuesti näha, et Velko eelmine kord ei annud meile midagi lihtsalt, et loodetavasti ka see kord nad tulevad ikkagi 100% mängule ja me lähme anname endast parima. Nii et pigem tulgu selline mäng kui ülejalutamine, ehk et loodame järjekordset hiilgemängu Velko väravahi poolt. Kindlasti, muidugi. Jõudu. Jürgen, võta mäng kokku, jookse viskada üsnaga oli. Võitlust oli, draamat oli, peaaegu oleks kordunud Lasnamäe kunstmuru väljak Vol 2. No ütleme, plaan ei olnud nagu tulla jookse viska mängu mängima, et aga kuna Infonet sai, ütleme, no ütleks, et võibolla õnneliku selle karistuslöögi, mis läks sisse ja said kohe kiiresti sinna veel selle teise otsa, siis meil ei olnud nagu varianti, et peale seda pennalt ka veel, et me pidime hakkama ründama, et plaan ei olnud selline nii põnevat mängu nagu pakkuda, aga ta paraku või õnneks või kahjuks nagu läks selliseks, et olime väga lähedal, et ka tagasi tulla, et lõime kohe algul nagu me tahtsime selle teise värava, et oli näha, et siis Infoneti läks korraks raskeks, aga see teise poole keskel üks 10-minutiline perioodi vast, kus me korra läsime nagu võibolla emotsioonist ennast kanda nii väga, et tähtsime seda kolmandat võibolla kohe otsa lüüa, kui oli vaja korraks võibolla rahustada uuesti kontrolli enda kätte saada, et see võis olla määrav moment. Poole algused olid tugevad, esimesel poole ajal oli põhimõtteliselt võimalik kahe väravaga mäng nii-öelda ära otsustada, sahtlisse panna. Poole algused olid tugevad, keskel tulid need nii-öelda nõrkuse kohad sisse. Kuidas te ise valmistusid riietusruumis teiseks poole ajaks? Me olime 3-1 taga. Millisena nägid vastaseid peale tulevat? Noh, ütleme, et esimese poole aja lõpus, kui me veel 3-0 taga olime, ma ütlesin kohe mängijatele, et kui me siin poole aja lõpus ühe ära lööme, siis me oleme uuesti mängus sees. Nad täpselt seda suutsidki 3-1 lüüa, et olime kohe uuesti mängus sees ja sees me tundsime nagu kõik enda sees, et meil on võimalik nagu välja tulla, et kui me veel teise lööme, siis on kindlasti Infoneti kohe väga raskes seisus, et nii ka läks, et selles mõttes see nagu tahe nagu lüüa ja see mäng nagu uuesti nii-öelda pingeliseks teha, see nagu toimis, et tegime selleks ka mõned taktikalised muudatused, et Infoneti koha pealt, seda ma ei osanud oodata, et nad kohe nagu nii-öelda viie kaitse peale lähevad ja oma taktikat selliselt muudavad, aga pigem see sobis meile, et saime kohe initsiatiivi, mida oli vaja, et ei pidanud selle pärast võitlema hakkama, et saime kohe palju hoida. Väljakul toimuvast kuskilt otsast ei olnud näha seda, et alles üle eile jõudsime ju tegelikult koju. Meestes väsimust, kui oligi, siis nad varjasid seda väga hästi? Jah, et valmistuda saime ainult ühe päeva, et sellega suurt ei jõudnudki teha, et tegime hästi kerge treeningu ja istusime meeskonnaga maha ja arutasime nagu enda sees asjad läbi, et kuidas siia mängul on vaja tulla. Ma arvan, et emotsionaalselt tulime päris okeelt siia mängule, et võibolla taktikaliselt oleks vaja olnud rohkem aega, aga seda lihtsalt ei olnud. Karika mäng on järgmine. Velko vastu sõidame jälle Tartusse, kordub möödunud aasta scenaarium. Kuidas sellele mängule vastu lähed ja kas on oodata ka põnevaid käike koosseisus või on vaja praegu sellel koosseisul mängida?
No, raske öelda, et nädal on pikk, et võibolla tuleb uus mees, et ma ei tea, et selles mõttes eks näha ole, et praegu meeskonnal on ilmselt vaja natukene nagu puhkust, et ilmselt puhkame mõned päevad ja siis hakkame juba konkreetsemalt selleks mõjuks valmistama, et ma sulle just ei oska praegu öelda, et ma ei hakka sulle midagi välja mõtlema, et ma tõesti lihtsalt ei tea täpselt, kuidas me veel lähme, et tõenäoliselt ikkagi aeg on jalgpalli kohta lühike, et väga suurt muutus selle ajaga nagu ei tee, et üritame lihtsalt nagu pea püsti hoida. Vähemalt saame välja puhata selleks mõjuks. Jah, see lootus on. Jõudu.